sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May saan naragsak ken na bendisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasayaat a kasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biagita ket naadaw iti padas ti pagayam nga kayat na ti agpailingad itinagan nga Oliver. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga Oliver. Tubuak ti Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ti asawa ket manipod met iti probinsya ti Benguet. Ngam iti agdama ket agnanaad kami ditoy San Fernando, La Union. Ditoy ngamin ti ayan ti trabaho mi nga agasawa. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay to'y padas ko. Padas nga amok apakaadawan iti adal ken mang tedliwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Bakit? Di ka kadipay nalpas dita kat aldawan. Dagasan tapay ni mama. Amangan numala daw tayo ti misa. Wala kay. Mabiit la day to yan. Anya ka kadi. Nasapo pa man. Nagbiit ti oras. Diyak kaya't amala daw iti misa. Anya nga min teraramay dam Ay na, inyurnos ko labiit dagito insangpot mo idirabi Ayawan kayo na niya. Dagita ka rin dagiti maidunate kadagiti pamilya biktima ti puor. Bakit? Wala kay. Imbag tanalagip mo bakit? Nalipatak ngagpayson. Ta nakapundumat dito'y sofa. Nasken ama ite den dagito ijay simbaan. Itikas na, makadanon matan kadagiti masaknan. Ay kat wala bakit? Maala, bagkatom nga roden dagito'y taipan mon itilugan. Itikas na, makarubat tamatan lakay. Anyang ita kita bakit? Tiket lakay. Nagadun? Apa anyang nga tiket da kita? Adda concert for akos. Adda raffle for akos kan addamat dinner for akos. Imbati ni Manang Lydia. Dito ito kanu pesto ti pangalaan dagiti mayat agumatang. Kita akman. Taimot apo ni Tata Ignacio to'y may sa beneficiary. Para mo't iti simbahan da to'y may sa. Wala kay. Para mo't kadagiti kidney patient to'y may sa atikat. Ay kat mga latamot kadagita atiket. Bakit? Isupay amay tulong tamat iti masaknan. Wan nga rod, isumat lati ko naklakay. Manungay ti alaan ta. Tiyag balor iti 1,000. Kada may sa atiket ti alaan. Sagsa 1,000 dan ano iso. Agam no, ada nawadwan ay kahit na yun ang basit bakit. Kasi damot. Imbag lang ay gatang damot piman iti agas da. Imbag man ta nalagip mo ti umay pumasyar dito balay, Oliver. Wen manong John. Ay. Nakaununag matday ta nga sinay mo. Naliday kansa.
Apay, ada parikot mo. Ay, aginom taman kit di manong. Adawit ko nga arak. Imported kit da ito eh. Day. Agpadatasa na mahilig iti arak. Ang mapaya na nga lakay ti kasta ading ko. Mabalin mo mat nga ibaga ti parikot mo nga oray saan tang agbartek wano di ka na bartek. Manong, apaya kas jay. Apaya siyak tinakapasama kan ti kastoy. Apaya siyak manong. Agure ka man. Apaya niya talaga ti parikot mo. Tinungpal ko ti bilin mo manong. Nagpatsik apak. Asaan nga mo ni Julie? Kat, ano ti resulta din ko? May lupas. Anyo? Isugay mga tilas uti sa nga pulo tawen apa nagdendami ka ni Julie. Kat saan man la nagsikog. Ngamin, may sak nga inutil. Awan ti sir-sirbig manong. Diyak maipayan iti anak ti asawak. Oliver. Manong, patay perang ti pakinakam mo. Di mo panunutan nga inutil ka. Awan lang ti kaba alam amaadaan iti anak. Ngam, ada serbim. Day tatitanda na mading ko. Agmerienda kayo pa'y, Mama. Agyaman na, iha. Pasensya ka, no nakadisturbo akwan. Awan anyaman na, Mama. Apa gusto mo't analpas ko dagiti aramidak, idisimangpet kayo. Apay, awan ka din ni Pilar. Adda iti kusina, Mama. Bising aglut-luto. Kasta ka di. Wan, Mama. Imbag man, ta nakapasyar kayo. Mawag nga ni Manong yu atyon kanya. Umay kayo kano pasyaran kan kumustaan. So ngay maya kadagos. At da ka di parikot yung agasawa, iha. Ay, Mama. Julie, iha. Iba kam. Amang ano at abay tulong ko. Ni Oliver, Mama. Kanayon matan ngagbartag. Mabaybayan na paikit din ti trabaho na. Anya, apay nga ay. Katnusan mo at nga agin inom iti arak ni Oliver. Apay akas jay matan ti anak ko. Oh, damdamagak mat day taken ko na, Mama. Ngam di na mat sungbatan. Pangaasiyo, Mama. Kasari tayo ko man ni Oliver. Barang ibaga na kada kayo, ti makagapo. No, kasta, saan pa yung imbaga ni Manong kada kayo? Ti ko na nalaang kat umay kayo pasyaran kan kumustaan nga agasawa. Amuklatan nga daparikot yo. Iso nga imbaga na ti kasjay. Mama. Ita, ibagaman iho. Anya ka diti parikot. Apay apati panaginom kat nasumok mo. Ibagam ko mati makagapo anak ko. Mama, saan kayo maipayan iti apo? Ngamin, may sak alupas. May sak nga inutil. Awan sir-serbik mo, ma. Anya? Apaya siyang pailang. Managtulong akmat kadagiti kasapulan. Jakmat malipatan ti agdayaw iti namarswa. Adumat di ti managdagdaga sa tatao. Ang apaya siya pa itinikan ti Diyos iti kastoy kasasaad, Mama. Saan, anak? Saan mo kumaasideran ti Diyos? Gapo iti kasta kasasaad mo. Mama? Mamati nga da nasaya at arason no apay. Nasaya at kadya saktan na tirik na?
Panubok na lang daytakan ka, anak ko. Subsubukan na ti pamatim kan ko, na. Amo ka din daytoy ni Julie. Diyak amo, no kasano nga ipudnok na ito'y mama. Madanagan hak, kan mabutang hak. Ang mga nudi na maaklon, kat panawan na kun. Nagbidot ka, Oliver. Julie, Saan akas ta karabaw ti panagayat ko ken ka, Oliver? Julie, Nagkariak iti sanguanan ti Diyos. Akadwaan ka iti rigat ken namay. Aging gatong palpiak. Kat sisasagana ak amang tungpal iti dayta akari, Oliver. agyaman hak, Diyos ko. Agyaman hak, Julie, asawak. Adumot ti pamuspusan. Tapno adagbalin ama ko na nga anak ta. Patyak nga agbalin lataan na ragsak ti panagdan nata. Lakay. Naragsakak, gaputan na awatan na ka ni Julie, ading ko. Sigang tumad ngamin. Nawanan ka dagos iti namnama. Uwan nga ron, manong. Isma, di mawat ang adagos iti pambakawan ti Diyos. Gapo kadag iti imbagbaga. Ken, panangsit-sider ko kankwana. No talaga kaya't nyo ti maadaan iti anak. Di mangampun kayo. Inarabid min dita, manong. Addan napili mi nga ampunan. Nasayad no kasta. Napartak kayo mo da. Siyempre, manong, magagaran kami na maawagan iti papa kan mama. Naundayan ti nga pulo tawen na panaguray mi. Babae, wano lalaki ti ampunan nyo? Lalaki, manong. Inaman ti tawen na. Apay nga anak kalan tinalayo. Diyan ko baby pa ya. Kasano, ket idi nakita na kami anapan iti balay ampunan. Nakisarita kada kami kini Julie, nga iso ti ampunan mi. Agsingsingpet ka no. Iso da jay, nasyan kami. Ket ison ti pinili mi. sumsumrat gaya man iti pagadalan ni Marco, Julie. Wen mama, grade 1 nan idi adda iti ampunan. Iso nga intuloy nandito iti nag-eskwela. Badlaw anasingpat nga ubing, kan nadayaw. Nagmano nga rod adagos kanya, idi imbaga ni Oliver asyak ti nana. Kat lola matan tiyawag na kanyak. Husto kayo, mama. Saan laang adayta? Tultulungan da kami paikit di akin ni Manang Pilar kadagiti trabaho diti uneg ti balay. At dan sa text mo, iha. Wan mama, ni man kasinsin ko alani, agkita kami kano taad da ibagana. Si kagayam ni Margie, tigayam ni kasinsin ko alani. Wan, babalasang kami pa kat nasingad kamin kanila ni. Apay akayat mo nga ipaampun dagiti dua nga anak mo. Umadani nga minan ti panangisublik iti bukod ka abiyag. Ha? Anya ti kayat masawan? Kanser iti utak ti sakit ko. Kat sakbay ang mauyos ti hangas ko. Kayat ko kumanga italakdag iti anak ko kadag iti tattao nga daan na saya at apanagpuspuso. Awan ka di kabagyam? Wano ti asawa man lang? Ulila kamin ademang iti asawak. Agpada kami nga awan kabsat na. Ha? Iso nga awan rumbang apagdanagam no ampunam dagiti anak ko. May salaang ti pakpakaasik ken ka. Sapay ko ma, tadayon to pagsinsinaan dagiti agkabsat. Anya, at damanin doa nga ampun niyo. Wan mama, upat ti tawan ti maysa, duamot ti adi na.
Uliladan adumang, gayam ti kasinsin ko ti inada. Sakbay anatay ti inada giti ubing, nakipakpakaasi nga ampunan, kan saan apag sinaan dagiti anak na. Iso nga inampun min. Ang mga numarigatan kayo, iha. Saan analakati agpadakkel iti ubing? Sapay taluda. Okay lang, mama. Agpada kami met ni Julie nga da trabaho na. Wanmat nga min, mama. Kan maysa, at damat dagiti basit a negosyo tayo, a makatulong iti paginkaman tayo. Ken adda kayo mo't atumulong ang mga sikaso. Ken mang padakkel kadagiti apuyo, mama. Saan ka di? Ay, katuan, anak ko. Daddy? Oh, Marco, iho. Kumusta ni mami? Anya ti kuna dagiti doktor? Kasano ti kasasaad na? Naispalan iti paggati inayo, Marco. Iso na lang. Tamasapol nga agpay-bagpay. Kapot ti pan naka-stroke na. Iti kasta, agsublimot lang iti sigod. Ay, kasimat ni mami? Ay, huwag nga rod anak ko. Saan laday ta? Dakkel pa'y kiditi bayadan tayo dito ospital. Sana bali, Daddy? Nagsasarita kami nga kakabsat. Agbirok kami pa'y lang iti master kami at trabaho. Kabayatan ti bakasyon. Iti kasta, saan yun ton apari ko ti pag-enroll? Ken allowance mi, hinton pa nagsasarek. Anya, ang iho. Ay na, mababae na kada kayon. Awan tirong ba nga pagbainan, Daddy? Si sasagana kami mang tulong kada kayo. Pamilya tayo, Daddy. Siyempre, ipatpatag na kayo ka ni Mami. Ay na, agyaman ako na anak ko. Nagasat kami kada kayo ka ni Mami, yo. Ngamin, saan kayo lang nga nasisingpat? Nagagagat. Man nakaawat, ken managayat kayo pa'y. Happy wedding anniversary, Mami, Daddy. Agyamanak, Marco. Agyamanak, Marco, anak ko. Nagiting ay adim. At daday di kusina, Daddy. Busy na nga glutluto. Ado pa iti aramidin da para iti selebrasyon nyo inton madamdama. Ay na, nagtaktak kayo pa'y laeng. Un nga rod. Aramidin mi ti kastoy. Kas pang sumad mi kada kayo. Kaya't da kay apagyamanan, gapo iti kinasayaat, ken sakripisyo yo kada kami. Tano saan nagapo kada kayo? Saan kami anaaddan iti naragsak a pamilya, ken napinta sa masakbayan. Iso na laos ti panagyaman mi nga kakabsat kada kayo, Mami, Daddy. Agyaman kami met kada kayo, anak ko. Naguna kanyak. Uray kas ano, napadasak tinagbalin nga ama, gapo kada kaya talo. Pinaragsak na kami ka ni Mami, yo. Daddy? Uray kasto'y tinagbalin na kasasahad ko. Nagbalin mo't naragsak ti binukol ko a pamilya. Isungagyaman ako na iti Diyos. Ngamin, di na tayo binaybayan. Ita, Miss F, adan pito nga apo ko mi, manipod kadagiti tallo nga anak mi. Naragsakak, ngamin, oray saan mi apudpudno nga anak dagiti pinadakkal mi, inpatagda kami met kaspudno anaganak da. Awan maibagak kadakwada, ngamin, saan nga isuda tay makuna amanagim bubukod. Naparabor da kada kami,
na aywan kan manang ipatagda nga anak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Kat pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para itipan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Oliver. Ken ka pagayam, Oliver. Pudno nga iti amin abanag kat adarason no apay a mapasamak. Ditay nga rodrumbang asidiran ti Diyos kadag iti sakit nga itdan dagiti agduduma a pannubok adumteng iti biag tayo. Ngamkit di, aramidan tayo daytoy akarit tapno mas patibkaren tayo pay ti pamati tayo kenkwana. Ngamin, saan na tayo nga ikan ti Diyos iti pannubok aditay kabailan a pagdalanan. Alakastan pagayam Oliver, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.